Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba wal hazna idza syi'ta sahla. Hikmah yang ke-39 daripada kitab Al-Hikam yang disusun oleh Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Qal la tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa muriduha 'alaika fa kayfa yarfa'u ghairuhu ma kana huwa lahu wadhi'a man la yastati' أن يرفع حاجة عن نفسه فكيف يستطيع أن يكون لها عن غيره رافعا. Jangan engkau meminta hajat kepada selainnya, selain Allah maksudnya, karena dialah Allah yang memberikannya kepadamu, memberikan hajat. Bagaimana mungkin selain daripada Allah boleh menghilangkan sesuatu yang Dia, yakni Allah, berikan? Sesiapa yang tidak mampu mengangkat hajat bagi dirinya sendiri, bagaimana mampu mengangkat hajat orang lain? Kata-kata hikmah ini ada menjelaskan mengenai ketunggalan Allah di dalam bertindak, di dalam berbuat, dan tiada sesiapa yang menyaingi Allah Subhanahu wa taala di dalam kehendaknya, perbuatannya, tindakannya, keputusannya, ketentuannya. Tiada siapa yang boleh untuk mengubah apa yang Allah putuskan, dan tiada siapa boleh menghalang apa yang Allah ingin lakukan. La mani'a lima a'taita. Tiada siapa yang dapat menghalang sesiapa yang ingin diberi oleh Allah. Wala mu'tiya lima mana'ta. Dan tiada siapa boleh memberi kepada sesiapa yang Allah tak mahu beri. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi." Tidaklah Allah itu ingin membuka rahmat untuk diberi kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah, maka tiada siapa yang boleh menghalang rahmat itu untuk turun. Dan bila Allah menahan rahmat kepada seseorang untuk diberi, maka tiada siapa yang boleh membuka pintu rahmat itu. Ini mutlaqut tasarruf, mutlak perbuatan Allah tanpa dipengaruhi oleh sesiapa, tanpa disuruh oleh sesiapa. Tiada sesiapa yang memaksa kepada Allah untuk berbuat. Doa hamba kepada Allah kalau diberi itu bukan oleh kerana Allah terpaksa untuk memberi. Tiada siapa memaksa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kata-kata hikmah ini Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari ada menjelaskan tentang ketunggalannya Allah di dalam bertindak, di dalam berbuat, di dalam menentukan segala-galanya. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan dalam ciptaannya ini sebab, wasilah, perantara. Itu ketetapan yang Allah Subhanahu wa ta'ala tetapkan. Ketika orang itu sakit, maka untuk dia mendapatkan sembuh, perantaranya adalah berubat. Ketika seorang itu susah, ingin makan, mencari rezeki, maka wasilahnya adalah bekerja. Bila seseorang itu menghadapi kesulitan
yang dilalui dalam hidupnya, maka dia mencari sesiapa yang boleh mengangkat kesulitannya. Orang sakit berobat, orang lapar makan, orang haus minum, orang mendapatkan zuriyah berkahwin, dan seterusnya. Berobat, makan, minum, kahwin, itu semuanya asbab dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya seseorang mengambil sebab dan sampai kepada apa yang diinginkan melalui wasilah sebab, walaupun yang mendatangkan apa yang kita inginkan itu bukan sebab. Karena sebab dijadikan sebab oleh Allah hanya sebagai perantara, bukan sebagai penentu kepada apa yang kita inginkan. Bukanlah orang itu dengan berobat, obat itu yang mendatangkan sehat. Karena berapa banyak orang berobat tak sehat juga. Bukanlah mencari rezeki berusaha itu menjadi satu-satunya yang memberikan rezeki sesuai dengan kita inginkan. Berapa ramai orang bekerja kuat tapi tak dapat, tak cukup apa yang diinginkan. Berapa banyak orang menginginkan zuriyah dengan berkahwin, tetapi berkahwin juga tidak mendapatkan zuriyah. Bahkan yang tak berkahwin pun boleh dapat zuriyah juga, seperti berlaku kepada Siti Maryam, boleh dapat zuriyah tanpa berkahwin. Dan daripada contoh-contoh yang saya sebutkan dapat kita fahami bahwa Allah menjadikan sebab bukan karena sebab yang mendatangkan akibat, tetapi Allah menjadikan sebab untuk dijadikan sarana, wasilah, karena Allah mengatur pentadbirannya dengan mengambil sebab, namun yang mendatangkan akibat pada sebab adalah Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah supaya seorang itu meletakkan ketergantungan kepada Allah yang berbuat segala-galanya, bukan kepada sebab. Tetapi yang banyak berlaku kepada manusia, walaupun kadang-kadang menyadari sebab itu adalah sebab, tetapi lama-lama dijadikan sebab itu sebagai yang mendatangkan apa yang kita inginkan. Meletakkan keterkaitan dan ketergantungan kepada sebab seakan-akan meletakkan kepercayaan kepada Tuhan, walaupun meletakkannya kepada sebab. Ini yang biasa berlaku kepada manusia. Karena keterbiasaan mengambil sebab, akhirnya dia bergantung kepada sebab, lupa kepada yang menjadikan sebab ketika dia mengambil sebab. Yang perlu kita yakini sebagai muslim dan mukmin, sebab itu tidak ubahnya adalah seperti alat. Bergantung siapa yang menggunakannya, bergantung siapa yang memanfaatkannya. Contoh mudahnya, kereta itu berjalan mengikut kehendak enjin yang ada di dalam, atau steering yang diletakkan, atau bergantung kepada yang drive. Steering, nak start engine, kemudian nak lepaskan handbrake, nak tekan minyak, brake-nya, itu semua alat, itu adalah sebab. Tidak mungkin itu steering bergerak sendiri tanpa ada yang menggerakkannya pusing ke kanan atau pusing ke kiri. Minyak tak akan mungkin tertekan sendirinya tanpa ada yang menekannya dalam kelajuan. Untuk menghentikannya tak mungkin kereta itu berhenti sendiri tanpa ada orang yang tekan brake. Jadi yang menggerakkan kereta ini, walaupun ada engine, ada steering, ada handbrake, ada macam-macam, ada full spec katanya ya, full spec. Siapa yang kasih gerak? Yang drive. Macam itu juga alat. Tak ada siapa yang menggerakkannya kecuali satu saja, Allah Subhanahu wa taala.
Jadi bila seseorang bergantung kepada sebab, maka orang seakan-akan bergantung kepada steringnya. Oh, di steringnya, boleh gerakkan ke kiri sendiri. Demikian keterbatasan yang ada pada manusia bila mengambil sebab dan bergantung kepada sebab. Kata beliau di sini mengatakan, kamu jangan meminta atau mengangkat hajat kamu kepada selain Allah Subhanahu wa taala, yang Allah tu memberikan kepada kamu hajat tersebut. Yakni bila kita tahu kalau kita berhadapan di rumah itu masalah elektrik, pastinya kita akan menuju kepada TNI. Kalau kita ada masalah air, kita akan menuju kepada Syabas. Demikian dalam hidup ini, apa saja yang kita hadapi, untuk kita dapat menyelesaikan masalah, kita tengok akar masalahnya itu datang daripada siapa, puncanya daripada siapa. Bila kita tahu punca, kita akan kembali kepada puncanya itu untuk menyelesaikan. Baik itu dalam nikmat atau di dalam musibah. Terkadang manusia menyikapi kepada nikmat pada nikmatnya itu, sehat, duit, pangkat, maka dia meletakkan keyakinannya atau kepercayaannya kepada apa yang dia miliki, baik itu pada duitnya atau kepada pangkatnya. Sementara duit yang bagi adalah Allah, pangkat yang bagi adalah Allah. Yang beri segala-galanya kepada dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bila ia ingin berinteraksi dengan duitnya, dengan pangkatnya, dengan apa yang Allah kasih, bila hanya bergantung dengan apa yang ada pada dirinya, tanpa dia menyadari yang memberikan duit kepada dia adalah Allah, pangkat yang memberikan kepada dia adalah Allah, dia akan menjadi arrogan, akan menjadi sombong. Aku boleh, aku boleh, aku boleh. Melihat statusnya, kemampuannya, keupayaannya, kecerdasannya, kemahirannya, skillnya, disebabkan oleh kerana dia melihat nikmat yang ada padanya, dijadikan sebagai satu sandaran tanpa mengingati siapa yang memberi kepada dia nikmat. Di sini dia akan tergelincir kepada sifat sombong. Sama juga dengan berlaku kepada manusia itu musibah, banjir, gempa bumi, kemudian wabah. Manusia lebih melihat kepada musibah, kepada sebab-sebab yang nampak secara zahir, tanpa memandang lebih jauh. Yang menggerakkan banjir itu siapa? Yang mendatangkan wabak virus itu, mentakdirkannya itu siapa? Manusia biasanya kalau berlaku banjir, apa dia kata? Tidak menjaga hutan sehingga ditebang, sampah contohnya. Walaupun itu memang betul, tapi ketergantungan kepada sebab melupakan dia. Yang menggerakkan banjir supaya kena kepada semua itu siapa? Sehingga bila orang berinteraksi dengan musibah hanya kepada sebab-sebabnya, dia duk sibuk bersihkan sampah ke atau jaga hutan ke, tanpa dia merujuk kepada yang menjadikan banjir itu boleh kena ke mana-mana. Di sini kesilapan yang berlaku kepada manusia bila berhadapan dengan sesuatu, lebih bergantung kepada sebab, tidak kepada punca masalah yang menjadikan dia berhadapan dengan musibah tersebut. La tarfa'anna ila ghairihi hajatan. Janganlah kamu mengangkat hajat kamu kepada selain Allah, karena Allah lah yang mendatangkan dan memenuhi hajat kamu. Bagaimana kamu boleh meminta kepada orang lain mengangkat hajat? Yang meletakkan hajat itu adalah Allah Subhanahu wa taala, yang mengangkatnya pun juga Allah Subhanahu wa taala. Sementara orang yang kita minta untuk mengangkat hajat kita, dia pun tak boleh angkat hajatnya sendiri.
Bagaimanakah akan meminta tolong kepada orang yang orang itu tak boleh tolong dirinya sendiri? Faqidu syai' la yu'ti. Yang tak punya sesuatu tidak akan mampu untuk memberi. Hada berkenaan dengan hikmah yang ke-39. Hikmah yang ke-40. Oleh sebab itu kata baginda Rasulullah ketika berpesan kepada Abdullah bin Abbas, "Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'u 'ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u 'ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaik rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf." Kata Nabi kepada Abdullah bin Abbas, kalau kamu minta, minta pada Allah. Kalau ingin berlindung, berlindung kepada Allah. Dan yakinlah, kalau semua umat ini berpakat untuk memberi manfaat kepada kamu, mereka tidak mampu mendatangkan manfaat melainkan Allah yang menentukannya. Kalau mereka berpakat satu dengan yang lain ingin memudaratkan kepada kamu, mereka tiada mampu mendatangkan mudarat melainkan dengan sesuatu yang sudah ditulis dan ditentukan oleh Allah. Jadi apa yang ingin dilakukan oleh manusia dengan kekuatan apapun, yang punya nuklir, yang punya pesawat tanpa awak, yang punya kontrol daripada dia punya rumah untuk hantam negara lain contohnya, atau guna drone, tidak akan mungkin kecuali Allah Subhanahu wa taala yang menentukan. Dengan begitu, dengan siapa seseorang itu boleh menentukan. Wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama. Tidaklah kamu melempar wahai Rasulullah Muhammad ketika kamu melempar, tapi yang melempar adalah Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun ketika baginda Rasulullah dalam peperangan Badar. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil habu dan debu dilempar macam ini. Berapa jarak antara Nabi waktu itu dengan kaum musyrikin? Jauh di situ kaum musyrikin. Nabi melempar macam dengan debu. Itu setiap butir debu itu masuk ke mata kaum musyrikin yang sedang berhadapan dengan kaum muslimin pada waktu, sehingga mereka pun sibuk mengucuk matanya dan tidak nampak kepada siapa yang berada di hadapannya, siapa yang melempar, siapa yang memasukkan debu itu kepada mata mereka yang berada di hadapan Nabi. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Engkau tidak melempar saat engkau melempar, tapi Allah yang melempar. Yang melempar tangan siapa? Tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ambil debu, Nabi lempar. Kata Allah, bukan engkau yang lempar. Walaupun pada itu engkau yang menggerakkan tangan untuk melempar. Subhanallah, ayat ini engkau tidak melempar saat engkau melempar, tapi Allah yang melempar. Assalam. Ini apa? Lemparan Nabi sebab yang memasukkan ke mata manusia kaum musyrikin waktu itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan buat apa bergantung kepada sesuatu yang sesuatu itu tak boleh untuk selamatkan dirinya sendiri. Bergantunglah kepada yang maha berkuasa untuk berbuat segala sesuatu. Hikmah yang ke-40 sebelum saya akhiri, in lam tuhsin dhannaka bihi li ajli husni wasfihi fahassin dhannaka bihi li ajli mu'amalatihi ma'aka fahal awwadaka illa hasanan wa hal asda ilaika illa minanan. Jika engkau tidak dapat bersangka baik kepadanya, dan kepada Allah, kerana kebaikan sifatnya, sifat Allah, maka bersangka baiklah kepadanya kerana layanannya terhadap kamu. Bukankah Dia, yakni Allah, hanya memberi yang baik-baik, dan bukanlah Dia tidak menyampaikan kepadamu kecuali kurnia yang baik.
kata hikmah ini ada menjelaskan tentang dua kelompok manusia yang mempunyai iman dengan level yang berbeza. Yang pertama adalah kelompok yang mempunyai iman yang sempurna, sehingga melihat kepada perbuatannya Allah semuanya indah, dengan meyakini sifat-sifat Allah yang indah. Walillahil asmaul husna. Allah mempunyai nama-nama yang indah yang baik. Kelompok ini melihat keindahan semua yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Hatta dia tak nampak. Melihat keindahan hatta kepada dugaannya. Melihat keindahan hatta kepada musibah yang dilalui dan dialami olehnya. Kelompok ini super istimewa, yakni memiliki baik sangka kepada Allah dalam segala apapun yang dilalui dalam hidupnya, baik dia nampak atau dia tak nampak. Dalam hidupnya walaupun dia bermasalah dan tak terangkat masalahnya, tetap dia melihat Allah Maha Sempurna, Maha Mengasihi, Maha Menyayangi. Walaupun keluarganya meninggal, walaupun si fulan meninggal, walaupun semua ahli keluarganya meninggal, dia masih melihat keindahan Allah, melihat keindahan sifat-sifatnya Allah. Lebih melihat keindahan Allah, sifat Allah berbandingkan kepada musibah yang dilalui olehnya. Ini orang yang sempurna imannya. Adapun yang kedua, orang yang dia yakin Allah itu maha berkuasa, Allah itu maha baik, tetapi dia ingin melihat kebaikannya Allah kalau dia nampak dengan matanya atau dia rasa. Dia akan menilai Allah itu maha penyayang kalau dia dapat sentuhan kasih sayangnya Allah. Dia meyakini Allah itu maha memberi rezeki kalau rezekinya didapat olehnya. Dia meyakini Allah itu maha menyembuhkan kalau dia disembuhkan daripada sakitnya. Jadi kelompok yang kedua melihat keindahan sifat Allah bila dia nampak, bila dia rasa. Selagi dia tak rasa, dia tak nampak, dia masih belum melihat keindahan pada sifat-sifat Allah. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa an'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa idza mabtalahu 'alaihi fa qadara 'alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahan." Ada golongan manusia kalau diberi nikmat oleh Allah, diberi pemberian oleh Allah, dia kata Allah muliakan aku, Allah sayang aku, Allah begini, Allah berbuat baik pada aku. Tapi bila diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, sumber rezekinya sempit, susah dalam hidup, Allah hina aku, Allah tak pedulikan aku, Allah tak sayang aku. Sifat seperti ini ada kepada sebahagian orang-orang yang dia mengaku dan mendakwa dirinya beriman. Perbezaan antara keduanya adalah sangat jelas. Yang pertama, meyakini kesempurnaan, keindahan, kecantikan pada sifat Allah walaupun dia tak nampak, walaupun dia tak rasa. Bahkan mungkin yang dilalui olehnya di sebalik apa yang dalam tanda petik keindahan, seperti orang beriman diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu macam saya ceritakan sebelum ini tentang Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub diduga oleh Allah Subhanahu wa taala lebih kurang hampir 17 tahun diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata istrinya mengatakan, "Kamu kan nabi, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya angkat kesusahan yang kau alami ini." Katanya, "Aku malu nak minta kepada Allah. Aku diberi sehat 70 tahun, ini baru 7 tahun aku diduga sakit." yakni melihat kepada dugaan yang dialami olehnya bukan sebagai satu sifat yang dia komplain, kondem atau kepada Allah Subhanahu wa taala, justru melihat keindahan Allah Subhanahu wa taala pada dugaannya.
Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, tidak ada yang akan menimpa kepada kami daripada musibah melainkan dicatat pahalanya oleh Allah. Jadi mana buruk pada musibah kalau Allah Subhanahu wa taala beri kebaikan? Mana tidak baik pada musibah kalau Allah ingin mengangkat darjat keimanan dan menguji ketelusan iman? Seperti kita tidak akan menganggap bahwasanya exam pada budak-budak yang masuk SPM dan dekat university, kita tidak akan melihat exam itu sebagai satu perkara yang buruk bagi pelajar itu. Untuk memastikan pelajar itu layak untuk masuk ke peringkat yang hadapan, budak itu boleh masuk ke mana-mana syarikat untuk bekerja dengan kepakaran. Macam mana kita boleh tahu kalau tak diuji, kalau tak dites? Jadi pada dugaan bagi orang yang beriman itu adalah keindahan daripada sifat Allah untuk memberi. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Adapun yang kedua, bagi orang yang dia hanya melihat kepada Allah Subhanahu wa taala itu pada sifat indahnya sahaja, dan dia rasa kalau tidak maka dia masih ragu-ragu dengan sifat indah Allah Subhanahu wa taala, yang seperti ini hendaklah dia berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana berbaik sangka kalau dia tidak diberi apa yang dia minta, tetapi dia diberi dengan apa yang dia tak minta. Dia minta sehat, tak diberi sehat, tapi dibagi oleh Allah nafas, dibagi Allah anggota tangan yang sempurna, mata boleh melihat. Ini semua bahagian daripada nikmat yang dia tak minta, tetapi dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbaik sangkalah dengan apa yang sudah diberi oleh Allah, walaupun tidak diberi apa yang dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala luruskan kita punya iman kepada Allah Subhanahu wa taala, luruskan, bersihkan keyakinan dan ketergantungan yang mutlak hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.